Oke guys, balik lagi di channel ini. Sudah sekian lama kita kan nggak konten. Akhirnya aku konten lagi sekarang. Sore udah mau hujan. Dan sesuai judul kontennya, aku sekarang mau nyoba knalpot dari WRX yang ketiga opal. Dan ya, ini tes suaranya. Bentar ya. Nah, ini dia suara idalnya. Ini memang knalpotnya adem banget ya, karena panjang juga. Dan aku pakai peliharannya standar, karena ya knalpotnya juga, mesinnya juga standar ya kan, CCB nya. Oke, kita geber-geber dikit. Nah, kayak gitu ya suaranya. Dan ya, kita langsung aja pakai jalan. Nah, ini ya suaranya adem banget ini, asli. Sekarang kita pakai jalan, coba ya, sambil ngabuburit ya kan. Sekarang hari terakhir loh puasa. Yuk kita lanjut. Bismillah. Semoga bagus ya rekotannya. Kita pakai jalan si knalpot WRX ini. Dan ya, untuk tenaganya ngisi banget guys di CBR ini ya, enak banget. Ini panjangnya kurang lebih 28. Enak banget deh suaranya. Kalian dengerin aja suaranya. Aku fokus readingnya, oke.
Untuk aja suka sama suaranya ya gini lah ya. Silencernya WRX, headernya pakai standar guys. Karena nggak full system ya, karena mesinnya standar juga sih aku pakai. Jadi ya cukup lah ya. Kabut semua. Kalau ada kabutnya di situ hijau banget guys. Kelihatannya di sana hijau. Di sana ada gunung-gunung. Kan ada kabut jadi nggak kelihatan. Masuk kabut, dingin banget ya. Sekarang jam 3-an kayaknya. Ya sekitar jam 3-an guys. Dari sini kabutnya udah turun banget. Dingin, dan ini dingin banget. Ya gini lah ya, di pegunungan namanya juga. Semoga suaranya jernih ya. Soalnya kadang berubat gitu guys, suara Siga Pro nya nih. Semoga kalian menikmati videonya coy. Gak berani kering, licin jalannya. Wih, ngeslide aja coy.
Oke guys, mungkin segitu dulu aja videonya untuk hari ini ya. Dan inilah video knalpot WRX K3 Opal. Gimana menurut kalian? Kalau mungkin ada yang kurang-kurang atau mungkin yang belum bisa sampaikan, silahkan komen aja di bawah, nanti aku notice. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.